Carl, maaih laanh mienh daaih yiem mbuo nyei biauv. Oh, hey, ninh hnangv nor bieqc biauv. Carl, meih zoux haaix nyungc bun ninh aah? Mv zeiz yie, yie maiv zoux naaiv oc. Ih zanc mbuox yie, Carl. Yie maiv buatc jiex naaiv laanh mienh. Meih daix naaiv mienh zoux haaix nyungc aah, Carl? Yie maiv daix mienh naaic, se maiv muonh la'aqc bun yie. Se mbuox yie, Carl, yie gaengh nzuonx biauv wuov meih zoux haaix nyungc? Ok, yie se yiem gu'nguaaic biauv, zueiz jienv yiem gu'nyuoz nyei gen, doqc jienv sou. Aengx caux? Aengx liuz naaiv laanh mienh bieqc biauv. Yie mingh buangh ninh. Aengx liuz yie nzopv ninh 47 nzungx yie nyei sin. Carl, naaic daix mienh aqv. Oh, wow, naaic zien nor yie maiv hiuv naaic. Meih hnangv nor hiuv naaic aqv? Aeqv, yie zoux duqv dorngc aeqv, hngongx haic. Ninh nyei buoz nyei haaix ndau? Haaix nyungc? Ninh nyei buoz zoux nyungc ninh maaih buoz? Yie se haav nduqv ninh nyei i jiepv buoz aengx zouv nyanc. Carl! Ga'sic yie hiev sie daaih aengx da'faanh mienh oix nyanc buoz nor. Meih nzang zoux naaic zoux nyungc aqv? Yie hiev sie lorz buoz nyanc aqv. Carl! Yie ga'sie caatv mbui hnangv. Carl! Buoz haiz sekv-sekv hnangv. Meih butv nding aqv, Carl. Yie daix mienh caux yaac ninh mbuo buoz yie hnangv nor mv butv nding aqv.